Mien Naam is Lisa un tohopen warrt wi nu ganz kort en beten Achtsamkeit in us Dag bringen. Denk jümmers doran: Du büst heel wichtig. Un ok just en paar korte Minuten vull achtsam ween un di en Puus gönnen is Gold för de Seel, dien helen Lief un hett en groten Influss för den Rest von dien Dag. Laat us de nächsten poor Minuten nutten, üm us wedder to Ruh to bringen. Nimm en Position in, de för di kommodig is. Dat is egal wo. Dat kann in'n Sitten an dien Schrievdisch ween oder in'n Liggen. Maak de Ogen leevtallig dicht. Nimm wohr, wo dien Atem is. Atme langsamer un deper, as du dat den helen Dag bit nu daan hest. Nimm en depen Tog dör de Nees in un laat dat heel langsam wedder ut den Mund ut. Maak düssen Weg to atmen so wieder. Föhl, wo dien Lung sik utdehnen deit. Föhl, wo dien Lung sik utdehnen daut, asbald du inatmen deist. Un sik tohopen treckt, asbald du utatmen deist. Föhl in dien Lief un nehm wohr, wat he di vertellen möcht. Nehm wohr, is dor ene Steed, de spannt is, oder ene Steed, de eng is? Verlööv de Steed in dien Lief, sik uttospannen. Giff Leev in de Steed. Laat dien Lief weten, dat dat so okay is, de nächsten Minuten heel utspannt to ween un de Leev dör een fleten to laten. Nimmst du wohr, dat dien Gedanken in dien Kopp rümflegen daut? Ok dat is okay. Dat is natürlich. Nehm dat nur wohr un wees wedder opmerksam op dien Lief. Nehm dien Atem as en Anker. Stell di een Saak vör, de hüüt weer. Een Saak, de di to'n Smustern brocht hett oder för de du dankbor büst. Giff di düsset Geföhl nipp un nau hen. Föhl dat in dien helen Lief. Atme dat Geföhl in, von dien Kopp bit to dien Töhn. Verlööv di, en breet Smustern op dien Gesicht strahlen to laten. Heel ut dien Geföhl rut. Konzentreer di nu op wat, wat du hüüt maken kannst. Dat kann nur för di ween oder för een annern von dien Leven. Een Saak, de di dat Geföhl wedder föhlen laten deit. Dat kann wat heel Lüttjet ween. Du kannst fröh to Bett gahn un endlich dat Book lesen, dat nu al so lang op dien Nachtdisch liggen deit. Oder dat wunnervulle Geföhl von Glück bi en Eten mit een von dien Leevsten. Wat is düsse lüttje Saak, de du hüüt planen kannst, üm di dat wunnervulle Geföhl von Glück un Tofredenween to geven? Konzentreer di genau op düsse Saak. Sett di heel kommodig in dat Geföhl von Tofredenween un Freden. Laat us noch tohopen en poor depe Atemtüüg nehmen. Atme deep un langsam ut. Un deep un langsam in. Nochmal, noch deper ut. Holl dien Atem kort. Un atme allens ut. Een letztet Mal. Nehm allens in. Atme in dien helen Lief. Un ut. Kumm wedder trüch in dat Hier un Nu. Dank di sülm för de poor Minuten, de du di schenkt hest. Gah wieder in dien Dag, vull Strahlen, un wees tofreden mit di. Asbald du bereit büst, maak langsam un leevtallig dien Ogen apen. Geneet dien Dag.